Napiszę listu. Światło nam umarło. Śmierdzi po śmierci naftą. Światło zmarło. Światło nam wyłączyli urzędnicy. Pan kierownik przyszedł z fizycznym i wyłączył. Bo żyjemy w grzechu, nijak za to nie płacąc. Więc znaleźli sposób, żebyśmy zapłacili. Wyłączając światło. Ciekawy eksperyment. Telewizor umarł. Nie żałujemy nazbyt. Jedyny mankament, że już nic nie zagłusza szczekania sąsiadek. Ale za to kochamy się głośniej i bardziej. Ciekawy eksperyment. Jest tak, że wszystka elektryczność skończyła. Lecz nie tylko ona. Także w innych światłach trwa powolna cząstka. Zapałki nie chcą płonąć. Przemokły. I kota oczy nie świecą nazbyt w tych ciemnościach, zimnościach i wnicznościach, w których stanął dom. A więc światło umarło. Wiele martwych świateł leży przede mną, w tym bezkształtnym mroku. Ze wszystkiego się zawsze uda robić wiersze. Z martwego światła także. Nawet jest pożytek z ujadania sąsiadek. Z pana kierownika, który się niebezpiecznie w pana Boga bawi.